Banyak cara untuk mempercantik kolam renang dan area sekitarnya, seperti dengan memberi tanaman di sekelilingnya, memberikan kursi santai, maupun dengan membuat waterfall atau air terjun mini di kolam Anda. Waterfall pada kolam renang memiliki manfaat yang baik, dan manfaat pertama adalah menambah keindahan kolam renang. Yang kedua adalah membantu sirkulasi air Anda. Manfaat yang ketiga yaitu membuat air kolam renang lebih segar dan sejuk. Manfaat keempat adalah menghilangkan stres. Untuk lebih detail terkait pembahasan ini, Anda dapat menyaksikan video lengkapnya. Link terdapat di deskripsi video ini. Terima kasih.